Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, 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 glory. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Let's praise God. Thank you, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Glory, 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 Amen. Hallelujah. Glory, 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 glory. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Amataina tātou se te talo ni tai au. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be your oitama, be your oitama. Praise you, Father God. Hallelujah. Hosanna, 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 Hosanna. Glory, glory. For ila wale inga yo te oilo mātou atua. Oi tupo tupo ali i o li i whaktaita mai lo lofa maro wanga lelei. Lo puipuinga ya i mātou la i whanau sa whapinau na mātou moe punga na pō. Sa ngalo malilo oyo mātou manatu lo mātou tama e te tono lava i tire i moe lo mātou tama. Tire i turi moe lo puipuinga i mātou la i whanau. Whaktai o a whanunga le le tai au fōu lo mātou tama. Whaktai fo e uwhapupuina fo i se aso i o mātou wala. Mātou te moli mauina ai lo siri siri ese. Moli mauina ai lo lofa maro wanga lelei lo mātou tama. Tai tama mole ola male mālosi. Ko e fo ina mai i mātou. Whaatino ai o mātou tiu te mga luenga lo mātou tama. Ai maisi o mātou wala awina. Whaktai tama mo mea omo e fua ina ma i whaia mo i mātou. Lea taimi ma lea taimi o mātou tama. Whaktai siri ono lo whaolo tanga o mātou tama. E ne o mātou wola sa olo toai. Ele neila lo langi lea tū mau o mātou tama. Whamangarani o mātou se. O ani o mātou ang sala whai pēno o mātou tama. Yo tusa mau sila whaka. Whamamama whamangalo i mātou la whanau. E lo anga lelei porkaname ne tai au o mātou tama lo whanau. Whamanuia o mamai i mātou lo whanau. E lo anga lelo mātou tama te tolo hina lo anga ngapahia lo mātou tama. Wa le se o noa oe lo mātou atua. Mātou te le mawhaia se mea lo mātou tama. Whaamana mātiri mai lo whia mapahia i o mātou lo tolo mātou tama. Whamanuia mai o mātou ainga. O lo mafuta mai lunga o penga te whainani lo mātou atua. Wai se lo whapena ona mai mua mai lo mātou tama. Alo i eise mana onga lo mātou atua. Te tono lawa tama e te tari lo mātou tama. O tai lo mātou atua. Ona oe Yesu. Amene ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. E whatalo whātu sio tato ainga le nei tai au, praise God. I o tō tangatanga i mai, masilasila mai, praise God. I o sui atu fōi au ananga, se e mai fōi Hawaii, praise God. Poro kalame o siu fonga le atua le nei tai au, le ia le atua, amen, whanunga le lei. Waina i loa tātou te whiana whai, ma tātou whi loa i fōi, lunga o penga te whai langi. E se le Yanga le lei ma le ofofongi o le atua, praise God. Whatalofa atu aisho tatu ainga. Whatalofa atu le sunga tai, praise God. O le ala ata o le Global Kingdom. O le sunga whawhenga ya Pastor Mikaele Pureta. Ma le ainga. Whatalofa atu foi. I sunga i whawhenga o whalitua. O whelava tō vini lo whapena. Ona au mai ai. Le tō vini ma le tō vini. I whamanuia le atua. Whatalofa atu foi, praise God, o tato ainga. O i foi se o fou runga le poro kalame, whamanuia le atua lo loto, praise God. Tato, praise God. Pamea le tusi o le eperu, au le tu la foa, i le mafuta whaatas. I o le mafuta whaatas, i foi runga o pinga ta whailangi, whaasoina le upo le atua, amene. Ele se me whaalea o ngā ina, tau tina, ono ngā ruenga le atua, i ele li. Praise God, thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ira tā whapenā tatua ngā isa o atu, praise God. I se upu o whapena o na iei po tātou le nei tai au. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Ia whatalofa atu, praise God. Ia rupeta pele masina. Hallelujah. I ele tua. Whaktai mafuta mai, whapea fo ilane pizza. Tuala. Praise God. God bless. Thank you, Jesus. Whapea fo ilateli I Matt Hall. Whatalofa atu. Whatalofa atu fo ile sunga tai. Ia Pastor Mikaele Pureta. Talofa lava Pastor. Praise God. Whamanuia le tue. I por kalame ma au nanga umore ne yaso. Amen. Thank you, Jesus. Fi fatalo fatu fo isho matu ainga I Samoa. I mo taa lo fa pena ona arotalia ne yaso. Praise God.
ile aso maliu sho uncle, praise God, ya tabu walesi, ile ngale le ya ansiki malfanao fa manuia le tsua, mo o tsole le file mu mai le tsua, amene. Ya o mo se tusi fa itau mo itatu, e lua tusi o mo se, praise God, lua tusi fa pena, fa itau wina. Thank you, Jesus. Ile ne itai au fo. Hallelujah, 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 hallelujah. O tato tusi mo lele Isaia fast food mo solo. Isaia fast food mo solo. Aurona foi upo skuru valu mo skuru mo neiva. Praise God. Ona si ila i ora fai tau, i tusi o le awinga i tolu na foi upo i lua skuru ma le lua skuru ma le tolu. Amen. Whaafonga mai o le au fai tau wina. Tusi o Isaia na mata upo fast food ma le tolu, aurona foi upo skuru valu ma le skuru ma le iwa. Amen. Aua to te mana tua mea na mua. Aua fo i le mawhau i mea o ana mua. Whaauta. O te whaia se mea wha to ai loa, e tupua e nei lava. Tau te lei loa ea, e moni o te whaia se ala i le vao la fulafu, praise God, i le vao la fulafu a, ma vai tafe i le nuu nau mati. Praise the Lord, praise the Lord. Ono si i leo le whaitau i le tusi au wenga. Lona whai upo i lua sifuru ma tasi, lua sifuru ma le lua, ma lua sifuru ma le tō. O le mea le nei ua toe manatu i ai lo uloto. O le mea le e wha moe ai au. O le alofa o le alii, ua le wha umatia ai tātou. Ona ua le mawai o lona alofa muti vale. E fau mai o ia i tai au uma. E tele lo wha maoni. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bi ia le tua. Thank you, Jesus. Ia pēna tō tanga i fo i lungo tato. Praise God. I tato heading i le nei tai au a. Olo o ye se, praise God, wha utuina o se manatu e tato te tala noa i le nei tai au. Amene. Olo wha peona batu a. Ia a mata fōu le tato aso. Amen. Ia a mata fōu le tato aso. Begin our day fresh and new. Amen. Amen. A tato wha alomo a ile, praise God. I whaupunga ia a, e se le mana ia le a mata tato aso. Ai a mata fōu. Start fresh and new. Ai le i oso whai mai la ka kou e le kama amene. Wa le whakowhia le whai me kai au a. Ia a mata le tato aso. A mata fōu tato aso. E pei o le fōu o le atua i le atai au ma le aso. Pei o le fōu le alofa o le atua i le atai au ma le aso. E te tau fōu i e tato. Ona fōu tato manatu i le aso. Praise God. Fōu tato langona i le atai au ma le atai au. Amen. Awane i tato amataina se aso mani langona sa langona ana nafi. Awane o tato mata mai tato. Na whauwhaunga wāwho ni langona na iele aso ana nafi. Amene. Ia waruakwa nga nafi ia morona aso. Amen. Wani mena tutupu le aso ana nafi. Amene ia watsu ana nafi maabatu. Alefe mai tato praise God fa ama lusi ne tai au. Ia amata fōu tato aso. Amen. Ia amata fōu le tato aso. Let us begin our day fresh and new. Amen. Mana ole atua ia fōu mea uma. Bei lava o ia, praise God. Ia fōu, ia tusa lava tato ma fōwhaunga. Ma me mana o ele atua. Amene. Ele va ai, praise God. O le atua, ele va ai ni o tato vai vainga. Ele va ai ni mea ufa pena. Ele va ai le atua ni o tato se. Amene. Sau le atua e fōu na lofa e so uma. Wani mena tutupu, praise God. E alu watu lava le na aso. Ma abatu ai ti ngawe na aso. Ale o tato amata mai fo i tai au fōu. Amene. Ia se tato va ai atu fo i poa. Fo i ni si kaili fo i o le nei aso o tato amata mai le tai au fōu. Amene. Patalo fatu ship tamao fiu alesi. Patalo fatu pastor fiu alesi. Fape fo i fale tua. Ya hana mai ainga le olo siona. Praise God. Fa manuia le tua. Au nanga fo i nei aso. E langa leo le tua. Whai pele ora mai malusi e te oe. Praise God. Amen.
So ele va ai la le atua ai. Ele va ai le atua yo tatou se fa ape e fua mai e tatou mania. Amene. E tutusa uma lava tatou i sila fanga o le atua. Amene. E tutusa uma tatou sila fanga o le atua. Mea na fausia uma i tatou, praise God. Na fausia uma tatou i fa atusa le atua. Ai tanga i na fa ata ne tao. Amene. Tanga i fa ata ne yaso ne tao. Amen. Yeah. Everything you see, so se me uma lava nga tia o tilo o yai mai tanga i tu yai. Yo fa atusa na o le atua. Amen. That's God's creation. Mea uma na fa le atua. Wana o mea lele. Praise God, ma mea au lele. Le ai se mea leanga na fa le atua. Amen. Hallelujah. O ata fo ila o mea fo, praise God. E mana o le atua. Tātou te whataita i mea fo. Mana o le atua tātou te savavali i mea fo. Amen. E lo o tu mana o le atua e tātou te savavali ni mea tuai. Amen. Ta o le atua ia fo mea tātou te savavali ai lea aso ma lea aso. Amen. Awa tātou te au maia ni mea o tua nai. E whai ai lo tātou luma nai. I ele tua. Hallelujah. Le o tātou i loa o tele suinga, praise God, o le o langa. E le o toi tutusa ni mea tupu, amene. Ka ke whaalonga koe i tala tangata mai i o aso la, o ese aso la, o ese aso ne. Amen. O te lele suinga o si o manga, amene. O tele suinga i le tau o le soifuanga. Amen. Praise God. O tele suinga le cost of living o makutua i tau ngata lava. Le aise tunu o la langi le o halu i runga i tau o soifuanga. Amen. Everywhere cost of living o tau ngata. O le tutusa aso. Ta whaalonga fo i tala i, praise God. Ma tua matua, mai. Yo aso la sa kai ka la. Aso la oka. E ke la kua whakau skul ka lai, fiu e ke lero whakau. Mua skul tā lai, lava le le e whaasua le ainga. Ai ana te mine. A le mua tōru skul tā la, wha skul tā la, praise God. E le tofu le ainga. Praise God. Tēle lava le suinga o le olanga, amen. Hallelujah. O ke le lava fo i le adaption, le adapt o tangata. I skaili fo i o atunu i fafo, amen. E o fo i whanau, tele lava le mea o piki e whanau, mea o mata i ata, mata i lunga TV. Amen, tele mea o tutupu i whanau le waitau, praise God. E o fo i, praise God. E o fo i mo mea o fili, amene. Tutonginga o mea no fo ai, taumata. Piu le vai, e le tise, mea ai, praise God. O mea nei, these things are not wants. These things prioritize mo tātou for our living. Hallelujah. Ele o se manao, ele se mea, ele se manao. O le mea manao mia. Amene. O mea ia le kau ke mga o mia le o makoi o marika maka. Amene. Wa ale tongia pide fale, ele ropa, ale tongia rent, ele ropa feminino foi, ale tongia pide vai, e o le foi sua vai, ale tongia pide le tise e o pele le pau. Fatalo fatu sale falso o ala tua vau, praise God. Amene. Ya ai ale fata o foi ia me ai o le mo foi le malo se tino, praise God. Amen. So mena ia they prioritize the tātou. Ke le suinga. Ya, ta ilo fo i le vainga fo i sia tunu. Au ingela ia mātou i nei haua. Amene. O ka le pai solo le tangata wo. Na nofo runga ma tāwhanga. Ka mai ke e koe ngai kia ke makamaka koe lungo o beach i ngai haua. O ka le ke le pai o tangata. Tangata ole mawhai o na afford le tutonginga o pili o whale. Le lawo mai na nofo whaatau whale ie, amene whaatau whale ie
Ai whakupūsoro runga makawhanga, whakupūsoro laro paka, laro la au. Ai meni, ona lea, ona tonga tau I soifuanga. E men o tele suinga. O uma taimi o tau mo fi, meni. Tele lava tonga tau soifuanga, praise God. So back le tatu o tusile o isa ile na whaitau, o le upule au mai le tusile o isa ile, au na whai upo skulu warma skulu iwa whamai. Au o te mana tua mea na mua. Au o fo I le mawhau I mea ana mua. Amene.
alu e va ai le loi. Ale kilo kilo mo fo in fo fonga le. Pole le fi mi ngoi ngoi ya solo o le mele o le loi le kai malo lo. Wai le mawhai o na tātou, praise God, o na tātou sa wawali I manuia le atua pe a whai tātou te nofu si mese tasi. You need to make that movement. I need to make that movement. Amen. Get up from the comfort zone. Amen. And start moving. Moving in new things. Amen. Matato tilo fo I me fo. Amen. Thank you, Jesus. Whatever made it for you, praise God. Spuru I whauta. O te whaia se mea e whato ai loa. E tupua e nei lava. Tau te lei loa ea. E moni o te whaia se ala I le vao la fulafua. Ma vai tafe I le nuu nau mati. Praise God. So, le fina ngara le atua. You know, mea fomo I tātou. He will make a way. Amen. For us to see new things. Thank you, Jesus. Hallelujah. But